10 азы дӕргъы Мӕздӕджы уадзынц сӕрмагонд уӕлӕдарӕс, хуыйынц ӕй нысангонд домӕнтӕм гӕсгӕ. Ныридӕгӕн фабрикӕйы кусджытӕ Украинӕйы сӕрмагонд операцийы ӕфсӕддонтӕн цӕттӕ кӕнынц формӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Технологон бакуысты архайынц машинӕты хуызтӕ иууылдӕр, алы хуыйӕг дӕр сӕ зоны пайда кӕнын. Пандемия кусджыты ӕрбангом кодта, сӕ куыст зӕрдӕргъӕвдӕй ӕххӕст кодтой иу нысанимӕ, низы рӕстӕг хъӕугӕ ӕмӕ пайда уӕвын. Анжела Герасименко ацы куыстуаты фыдӕбон кӕны авд азы, фидарӕй йӕ зоны, хъуымацуафӕн кондады алы кусӕг дӕр хъӕугӕ кӕй у. Я сижу на закрепочной машине, на прямострочной машине и на кнопочной машине. Если внимательно сесть, то сложного ничего нет. Оно как-то все идет само по себе, как по течению. Уӕлӕдарӕсы ногдзинӕдтимӕ ӕмдзу кӕнын у кондадӕн йӕ ахсджиаг хъуыддаг. Мӕздӕджы фабрикӕйы ӕрхъуыды кӕнынц ӕмӕ уадзынц сӕрмагонд нысаниуӕгимӕ уӕлӕдарӕс. Ӕфсӕддон формӕ хъуамӕ уа ӕнцондӕр, дзуапп дӕтта рӕстӕджы домӕнтӕн. Ууыл архайынц кусджытӕ, пайда кӕнынц нырыккон кусӕнгӕрзтӕй, цӕттӕ сты пайдагӕнджыты алы домӕн ӕххӕст кӕнынмӕ. Поступают, допустим, отзывы, мы их учитываем, мы несколько раз промеряем, возможно, даже в процессе производства что-то меняем. Это прежде всего комфорт. Вот наша специализация – это больше всего комфорт. Сӕрмагонд уӕлӕдарӕс хуыйын у куыстуаты сӕйраг фӕзылд. Ӕлхӕнӕг дӕр сын ис, уӕлдайдӕр фӕстаг рӕстӕг бацагурынц сӕ Украинӕйы сӕрмагонд операцийы цы ӕфсӕддонтӕ архайынц, уыдонӕн. Ӕрвылбон ахӕм уӕлӕдарӕс хуыйынц фӕндзай адӕймаджы, сӕ къухфӕллойӕ ахӕм дзаума цӕуы мингӕйттӕй. Ӕрвитынц сӕ ӕфсӕддонтӕн, ӕмӕ кӕд сӕ куысты къуылымпыдзинӕдтӕ ӕййафынц, уӕддӕр зӕрдӕ ӕвӕрынц, ацы куыст дарддӕр кӕй хӕццӕ кӕндзысты, уымӕй. Условия в мире и в стране. Нас это непосредственно коснулось, и мы сейчас как бы перестраиваемся, приспосабливаемся к новым ценам на сырье, на ткань, на фурнитуру. Это, конечно, не очень легко, но стараемся за счет своих резервов, за счет, так сказать, накопленного опыта, общаясь с поставщиками, как-то выходить из этой ситуации. Куыстуаты лыггӕнинаг фарстатӕ аиуварс кӕнын ӕнцон нӕ уыдзӕн, фӕлӕ фабрикӕйы разамынды уырны, сӕ размӕ ӕвӕрд нысантӕ кӕй баххӕст кӕндзысты, уый. Мӕздӕджы хуыйджыты кондад размӕ ракӕнынӕн сӕ бахъуыд 10 азы. Фидӕны фӕнд кӕнынц куыстуат рапарахат кӕнын, уый руаджы фӕзындзӕн ноджы фылдӕр куысты бынӕттӕ дӕр. Гӕззаты Зӕринӕ, Дзгойты Алинӕ, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ.